mangalusi. Jadi di rencana nami, raja nami, di mata ni Mulai. Ido. Alai na songon i, adong do dongan sahuta. Ai na adong do dongan sahuta na mamerenggan. Boru nami on. Pasahat hami do tu dongan sahuta nami. Memang, nunga tinggal roha nasida, na naeng marrimpe, Dari nami, martanda tu bagas ni amang tua. Jadi, hujalo hami ma na patua hata di bagasan sadari on. Jalo hamu ma hata ni boru nami nangkiningan, I love you, ninna si Daniel ninna tu boruna. Pasahat hami ma do. Jadi mauliate ma di hamu ma raja ni boru nami, tulang nami raja nami. Hamu ma jo, parjolo taringot di Sihamon, taringot di Manjuti. Disi ma horbona, disi ma hudana, disi ma masna, nang serena, nang boru nami. Jadi ma. Rata-rata, ai tong do hita nang bahas itu kan. Bapak juga. Jadi apa? Jadi apa yang sudah kalian rencanakan, apa yang direncanakan orang tua, pegang itu. Dan kita berdoa kepada Tuhan, acara yang sudah kita rencanakan tanggal 6 April bisa berjalan dengan baik. Sudah menghalang. Jadi artinya segala cita-cita kalian mudah-mudahanlah Tuhan mangkilidi, dikabulkan semua. Ingot, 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 tanggal 6 April 2019. Ya.